Rahan atin na mga balita iyan na. Asyahan, Police Regional Office 8 ng Dolores Municipal Police Station naglunsad nahin investigasyon bahin han ginaaligar drinking session nga nahitabo ha sa Cobhin Police Station. Nagpagawa sin opisyal nga pahayag ang Police Regional Office 8 ng Dolores Municipal Police Station kasumpay hadton aligasyon nga may ada nagdumarhin pag-irignom ang mga pulis sa sakop mismo haton ira istasyon. Sumalahan Dolores MPS formal na nga ira giniimbestigaran ato nasabi nga impormasyon pinaagi hinusa nga impartial nga fact-finding inquiry. Ginklarohan istasyon nga pagkayanan nasabi nga insidente nagpapabilin nga aligasyon kay waray pa kumpirmasyon. Wara pa gihapon nira natutudlok nga liable o may kalabutan nga mga personnel samtang diri pa natatapos sa aton proseso. Nga bisan kon ang Philippine National Police amin may mahugot nga nagbabawal hiton pag-inomhin na makahrubog nga erinmon samtang naka-duty o sa Cobhin Police Station gintagan hindoon han Dolores MPS nga ira igintatahod aton sinisiri nga presumption of innocence nga ang katungod da due process aton nga tanan nga hindadabihan nga personnel. Kasumpay hini nagsaring pa aton Dolores MPS nga igimpapatapod nira nga aton ira ginbubuhat nga inquiry in may ada waray pinapanigan, no? Hadapit naman o panig naman han Police Regional Office 8 nagpahimat ngon ini nga diri nira itutugot ang bisan ano nga klase hinsayop nga binuhatan o misconduct ha ira hanay. Sumulan Pro 8 oras nga mapamatudan nga tinuod ang alegasyon papahamtangan o pasasakaan hinkaangayan nga kaso administratibo o disciplinary action adton makakasala hiton balaod bisan pa kon miyembro hiton Philippine National Police. Nagpasalamat liwat adton Pro 8 adton mga mabinantayanan nga tao didahiton syudad nga nagreport adton nasabi nga panhitabo kay dako ini nga bulig para matudan iton accountability ngan transparency ha sa kabiton organisasyon. Igimpatapod pa hiton Pro 8 ha publiko nga adton magiging desisyon in ibabase iton kamatuoran basar hiton core values iton PNP nga serbisyo o service, honor, and justice. Ngan samtang halain naman nga balita, biyahad dagat yan nga panahon hiton Pasko ginpahiluag schedule hiton mga barko din ya sinirangan Bisaya sa biyahe suspendido anay hiton marina. Tungod daton ginlalauman nga pagdagsa hiton mga pasahero ngan kargamento yan nga Pasko 2025 temporaryo nga isususpender hiton marina aton istrikto nga pagsunod haton authorized schedule han mga barko. Katuyuanan hini nga malikyan aton hilaba nga linya o pila ngan ang pagka-stranded hadton na mga pasahero ha mga pantalan. Hailarom haton memorandum advisory na Regional Director Cheryl Pascua na himo nga pwede mahimo nga magkargaan barko o bumiyahe ang barko oras nga mapuno ini aton maximum capacity nga na sugad man para masiguro ang kaligtasan hiton mga pasahero iginmando ang mga barko nga bumalik dayon nga dahiton pier dinadag sa hiton na mga tao istrikto gihapon nga ipapatuman aton first come first serve nga polisiya para aton nga tanan nga pasahero nga kargamento nga tutugutan gihapon aton mga shipping lines nga dugangan aton kadamo aton frequency o kaagsob haton ira pagbiyahe. Abot nga hini nagpahimat kon aton marina ha mga operator nga magsunod lagi hapon haton husto nga 4-time stay agod diri magkamay-ada hin paghuot ang mga pantalan ngan masiguro aton kaligtasan hiton mga biyahero. Ini nga pagpahiluag o pahiluag iton schedule hiton biyahe in magtitikang di dayton Disyembre 19, Biyernes nga adlaw nga da na hiton Enero a 5, 2026. Ngan bueno mga kasangkayan naman to ang latest nga mga balita nga nahikay natin yan nga oras. Para habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.
serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Borongan, Radyo Pilipinas.